Johan a lian 2. Kana khua ah mopawi. Tua zawh ni nih khit ciangin Galilee gam Kana khua ah mopawi om a, Jesu nu zong tua pawi ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua pawi ah a kisam hi. Lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in, "Lenggahzu om nawn lo hi," ci-in Jesu kiangah a gen hi. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin na lunghimawhna hong ko zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in a nasemte kiangah, "Ama hong gen bangbangin gamta un," a ci hi. Jew mite in amau biakna ngeina ah kisilsiang nading ngeina nei uh ahih manin, tua lai-ah tui tambung guk, tambung sagih bang a ta thei thambelpi guk a om hi. Jesu in a nasemte kiangah, "Tua thambelpite sungah tui a dimin koih un," ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin tui a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Tu-in tui pawlkhat suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un," a ci hi. Amaute in zong tua mah bangin a va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a cep ciangin tui a sung nasemte in a theih hangin, "Koi panin kingah ahi hiam?" ci-in thei lo ahih manin zi nei tangvalpa samin, "Midangte in lenggahzu khumte hawm masakin nei uh a, mite in a khamgawp khit uh ciangin a ngeinate hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum penteng tu dong na sit lai hi," a ci hi. Jesu in na lamdang a bawl masak pen Galilee gam Kana khua ah hih bangin Pasian pianzia a neihna kilangsak a, a nungzuite in zong amah a um uh hi. Tua khit ciangin Jesu le a nu, a sanggamte le a nungzuite Capernaum khua ah pai-in tua lai-ah ni tawmkhat a taam uh hi. Biakinn siansakna. Jew mite Pasian pawi hun hong naita ahih manin Jerusalem khua ah Jesu a pai hi. Biakinn huang sung a lut ciangin bawng, tuu le bawlva khuzuakte mu a, sumkhekte zong a sumkhekna sabuai ah a tu mu hi. Amah in zong khaute bawlin biakinn huang sung panin tuu le bawng a kipan ganhing khempeuh hawlkhia a, sumkhekte sabuai zong sawn paihsakin a sum khempeuh a thehthangsak hi. Tua ciangin kawlvakhu zuakte kiangah, "Na kawlvakhute uh hih lai panin paikhiatpih un, ka Pa inn pen sumzuakna inn phualpi-in na nei kei un," a ci hi. Hih bangin a gamtatna hangin, "Nangma inn ka deih luatna in ka lungsim hong uklahsak hi," ci-in Lai Siangtho sungah a kigelhna thu a nungzuite in a phawk uh hi. Tua ciangin Jerusalem khua ah a om Jew uliante Jesu kiangah hong pai uh a, "Hih bangin na gamtat theih nading thu na neihna bang lim tawh hong lak thei ding na hi hiam?" ci-in a dot uh ciangin Jesu in, "Hih biakinn susia le uh cin, ni thum sungin ka dingsak kik ding hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jew uliante in, "Hih biakinn kum 46 sung a kilam ahi hi, ni thum sungin dingsak kik zo ding na hi hiam?" a ci hi. Ahi zongin Jesu in biakinn a cih ciangin ama pumpi a cihna ahi hi. Tua ahih manin sihna panin ama a kithawh kiksak ciangin a nungzuite in Jesu thugen phawk kik uh a, Lai Siangtho le Jesu thugente a um uh hi. Jesu in mi khempeuh thei. Pasian pawi hun laitakin Jerusalem khua ah Jesu in vangliatna tawh na lamdang a bawlte mu uh ahih manin mi tampi in amah a um uh hi. Ahi zongin Jesu in mi khempeuh limtakin theitel ahih manin amaute muang lo hi. Amah in mite lungsim tawng dong thei ahih manin, mite a bangci mi ahi hiam cih thu a midangte in ama kiangah a gen ding kisam lo hi.